Ногайдын яркын инсанларынын бириси. Карашай Шеркеш Республикадын Халк ИИНнин депутаты Мураткан Ажгириевна Михайлович соосу күндөрдө өзүнүн 80 жылдык мерекесин белгиледи. Онун аты республикамызда, Керу Кавказда, эмсалы Россияда ару белгилүү. Зегенди кыска аяклы, алал ана эм айи, уста саясат аракетчиси, абрайлы ердес, кайратлы адем, Мураткан Ажгириевнадын адемчилик эм аракетлик касиетлери акында йылы эм мактау сөздөрү табысылмеклер деп билемиз. Ясаманда көп яңылсар деди тамборумуз. Элбетте ар бир адем деди. Яслык сонуман ясын бетиңнен ару болады, акылың бираз кыска болады. Kartaygan sayın betlerinden tırtayadı, akıl kosladı. Вот сон үчүн не орус айткандай наступает век мудрости с годами. Аши сону мине көтөрүсүндө де бар сонодой заманы. Ну ону да айтып билмей керек адамдарга, касында турган адамдарга. Ясяукага ару өтүп солар эсинде калгандай со сөздөр, со сенин эткен жаңылышларыңды башкалар этпесин деп. Неге десең, ну яңылыс бизим заманда үтүп, оны дей затларда көп болмайтан еді, мына сөйлеу замандай. А бізде ашы біреу бір сөйлей таныды, басқа айтып, біреуді кейіне таныды, басқа айтып. Болмаса надай намыс, намыс та, низам да беркеді о замандарда, мен туған замандарда. Әлбетте қауғадан соң болған. Кавгадан соң адамдар эркектер аз болган, кыска аяктар көтөрүп кырда неде кыска аяктар кол көтөрүп атат. Мен аны көзүм менен көргөн, мен балалай. Мен 7-чи класстан уже кырга чыгып, күлян, бурак не отайтаник. Биз ар бир балада о заманда бизди бирөөдө кызганган жок, бармасын балам деп айткан жок. Көтөрү со заманда биз кыргада чыкканбыз, тованда үйгөмүз, тованда жыйганбыз. О көтөр затты да кулук деп атаник. Бирөөдө бизге ой налар кичкий оларга эттирип болуп деп айткан жок. Ну мен бек разымын со заманда со менин нелеримге, атамга, анамга, үйкөндөргө. Неге десең, мине менин заманда өскөн жаштар да, кызлар да көттүрүштү. Мине сөйлө айтса, адемликке чыккандар көтөрүштү. Көттүрүштү белгилүү адамдар болгондор. Біреуіне де бір яман сөз айта алатын нау дейтіп яшағанды көтеріп не болса сол оған яшау деп көтерісі оқымай шалысқанлар. Бізді біреуді анда әкетпей таныды оқуға түсіп заманда өзіміз барғанбыз. Бір кісімізге 5 минут 10 минут салып жіберіп танеділер. О заманда ақша да оны да жоқ еді. Кейін де мен сол замандарымды қуанып есімге түсіремін. Неге десең адамдар халал еді бек бір бірісіне. Бізде оны да жоқ еді. Бір өтпек алып шықсаң кеште варин салып үстіне соны көттірісі де бөліп жейтанек. О мене үшін айтсаң сол илларда не сөйлеу жазадылар историктер көтір көрменлер историк болғандар енді жазадылар ашлық болған неткен деп мен ашлық деп 47-ме өтті да білемін 50 илларда бізде өтпек шай көтір заманда болған үйде неге десең біз сиыр сылайтанек сыйыр болған жерде корова на дворе еда на столе деп орыстың сөзі бар берекет бар біз ірімшіктен берек өтетін едік сармай болатын еді сүт болатын еді йогурт болатын еді мамырс ететін еді қол түйірменмен тартып анам неді нәртүкті ертеңде тұрғаннан ай бір үш телпеміз неміз бар еді мынадай телпектер сонымен мамырс етіп салатын еді өтпек жоқ болса мамырса мен ішетін едік қаймақ болатын еді. Вот мне сөйле зачын айтады. Ой, асқа ас ішеділер. Ертеңнен кешке дейін ас кәрлейміз сөйле. Ол ашлықта то, қытылықта то мен сайтайым сөйле. Со көп ас ішкеннен адамдар маразы болады. Мен мынау сөйле біраз нетіп айттым, әлбетте. Ну, кенеде просто айтқым келеді адамдарға. Со құры ертеңнен кешке дейін қай ас ішкіз деп соны ойланып тұрма керек деп те басқа ойлар да бар. Бізім заманда ол асты ойланмай таныды біреуді. Балалар аш көтір оларды отыртпа керек деп тойда да не деді енді сонда бек разы тумаймын мен. Кішке-кішке балаларды үстелге отыртып көтерсін. Ну олар тоқ көтерісті. Оларды біреуді қумайды үстелден. Ну соларды қарап тұрып, соларын көтерісіне аузына тықпа керек мына аналар аталары. Енді сол низамлықсыз.
Олар соңында өсөлөр уже билип, со а бизге бермей керек. Бірінші болып, өзөрі емей керек, екінші болып деп. А бізде міне қонақлар нелер атамызға, анамызға келселер, олар ашып құтылмай біз отырған жоқпыз сыпыраға. Неге десең, о заманда біз әлбетте неткенде бормыз, біраз өпкөлөндө бормыз. А дейтіп ойланып қарасаң, міне жылдар кеткеннен соң ол үшін болып екенен соны дей намыслық. Неге десең, икона адамдар сөйлегенде неткенде бала қасты тұрмай керек ту. Вот соны айтқым келеді. Şu mana yıllar elbette aru zamanlarda oldu, yaman zamanlarda oldu. Bala zamanda biz 50-nji yılga dikim kiyin yaşan bizim kralımız. Nege desen aytamanta erkekler yok bolup kıska ayaklar kötürü yerde de kıska ayaklar kol kötürtan edilir. Kiyin de adamlar köngülleri aru edi. Mine keşte kuluktan keş keletan edi. O zamanda saatke birude karan yok. Kün tuğanına ketkenler kırga күн батса ішкегендер. Кенеді жуынып жүріп, клубқа барып, қоғыз тартып ойнайтын еділер. Олар яса деп бомбор о заманда. Ну, озып кетсе бір 40-та 50-де бомборлар. Көтүрісті қысқа аяқлар. Көтүрісінде ярсын нелері еркектері қауғада қалған болды. Енді со қысқа аяқлар қиланып, бір күнде біреуге де барып жыланған жоқлар. Енді со өздерінің қиындығын өздері көтеріп жасағандар. Мұратхан Аджигерьевна Михайлович 1943 жылдың сары табыз айының 22-сінде Еркіней халық ауылында туған. Мектептен соң Ставропольдің байланыс электротехникумын құтылып, қолына кеспілік дипломды алған ем әрекетлік елін Черкестің ЭТУС предприятиясында электромеханик болып басылаған. Соң 1975 жылдың қарағыс айынан алып, ол Адайхабль районының электробайланыс бөлігінде инженер болып құлық еткен. Сол заманнан алып, яшаудың ұзақ елларын Мұратхан Аджигерьевна бір ерде құлық етті, башылаушы орында да істеді. Өзінің құлығын айлақ сүйген қысқа аяқлы іс елдаслары башылық арасында икон сый өрмет тапты. Ама тынышсыз қысқа аяқлады, өз халқының бақтысы да сезімсіз қалдырмады. Өзінің қолынан келген бәрі затты халқының пайдасына етер үшін Мұратхан Михайлович саясат яшауға да кірісті. Халық та оға сенімін білдіріп, Мұратхан Аджигерьевнаны Қарашай Шеркеш Республикасының 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші кере сайланған халық иінінің депутаты етіп айырды. Парламентте Мұратхан Аджигерьевна КПРФ фракциясының ағзасы болады. Онан басқа болып, Мұратхан Михайлович Ноғай муниципал районында КПРФ-тің район бөлігін басшылайды. Мұратхан Аджигерьевнаның ямағатшылық әрекетлігі айлақ бай. Ол «Надежда России» деп аталған регионлық ямағатшылық бөлігінің исполкомының председателі болады. Ноғай қысқа аяқлардың «Сүйінбике» деп аталған клубын басшылайды. Біреуді сөйле аулады, дәкәрлемейділер, сиырды асламайдылар. Ана түкөн затлары дейтіп ойланып қарасаң, ода көтірі айтқым келмейді, көтірі яман деп. Сол түкөнмен яшаймыз. Кенеде өзің сиырың, өзің сүттің, өзің юртың балаларыңа о пайдатты. Балалар ауырияқ туы мараз. Мені сөйлі разный маразлар шыққан, біреуді өлмейді қайдан кегендерін зат екенінде. Ойланып қарасаң, сода міне біз ана шетан асымыздан да көп мараз аламыз сөйлі. Вот соны да яшаулар, оны соң 50-ші жылдан соң бізде түкенлерде павидла не болып басады. Біз о заманда ноғайлар варенені деп пейтан еді. Әше, соны павидлады, оны мына не бар еділер, полный пайшик деп айтылатан еді селпода. Книжкелер болғанлар, там марка нетіп товар аған сайын, 50 копейке, 30 копейке марка тотыратан еділер. Оны соң бір 15 минут не болса, ну, со ақшаман, о заманда ақшаман. Полный пай, полный пайға килограмм павидла беретан еділер. Оны міне мен яшауымда соны дейіне болған, мамам менім со бір литр мен неде әкеліп павидлады салып, көттүрімізге де ана немен темір қасықпын дейтіп бірер қасық үлестіріп шықты, бізде бесеу оламыз, қоңғыслар да келеді нетеді соның арасында. Мен кішкелерім, созамада мен залып болып өскенмін былай. Мен айтамын, мен жіктумін бір қасық ма, екі қасық керек деп сөйткенмін. Соны менім әптем үндемей өзінің қасығында, мен қасығымда етті, мен көтіріп бір шейсіз қалдым. Вот тебе и ойланма керек, значит, сразу бергенде жеп қалма керек.
Sonra da annemet yaşaydı. Biz ondan sonra mine ballar kuttürü nege nedin boyunda sokovanın boyunda ana nedi diki şavildi jitanik. Ondan sonra akatsadın desin balda yetim jitanik. Elbette ini söz atlarını sebep bonde göremem bizim yaşauğa. Biz son üçün özkömiz başka aru halimet aslar jeyin yok. Ну үйде аша бір емада бір қайтам ет бір үш бір ши сойса содан әкеліп бір яқтан мен ойым бек адамдарға ярамайды отыр аша мына холодильник болғанлы біз адамдар көтере халек болдылар холодильникке саладылар да о неше 5-6 күн тұрады бір ема тұрады елап та тұрады аша оны соң соны жейділер нетеді о да от себеп болады біздің маразылға Алдын аз есекті тазас, кем свежий орысша айтамын, соны жейміз. Вот сонда дейтатлар менің яшауымда көп озды. Оны сон школда да біз көтеремізді бірдейік. Міне сөйле балаларға бек алтынлар нелер салып кебереділер. Балалар школдың ішінде көтере балаларды бірдей болма керекер. Үйінде біреу міне сөйле бай ярлы деп сөйлейміз. Бізім заманда ондай сөз болған жоқ. Кенеде сөйле біраз ақшалары болған балаларын көтеріп баскетке киіндіріп ана қаған балаға о заманда ол біраз жүрегіне тиеді мен мынадай тұғым а бірер балалар сол бай үйден шыққан балалар ана балаларды нетеділер қозыйдылар вот сенде мынадай зат жоқ деп сол үшін міне тектіреуінде педсовет болған заманда да августовский мен сонда да айтқанмын учительдерге тілеймін мен айттым балалар школда көтерісті бірдей болмау керек сізге школдан шықсаңыз басқа болсалар да міне школда көтересіңдер мынаның ақшасы жоқ мынаның боқшасы жоқ қай мынауы анадай ярлы үйден шыққан мынауы анадай ақасы анадай құлықты етеді анасы мынадай деп сіз етпей керек тұрсыз сіз учитель сөзі қайдай учитель деген қайдай сөз ол вообще вселенский сөз о учитель құры школда еткен ту о адамге береді ең бастап білу Yazıp bilmege, okup bilmege, şu şkolda uçtil. Onun manesi begi kon. Biz söyle uçtil, ana eski uçtiler var, eski de vaytım beni keşirsinler. Kart uçtiler. Aşı, kart tep taytım yemeydi. Aşı, solar, kene de solar baradlar şkolga, kıylansalar da netselerde, yas yavka barmaydı şkolga. O da bizim en bir первый задачамыз деп ойланаман. Бізге школға әкемей керекілер. Современный адамдар, современный балалар болмау керек. Современный олар қайтып болады. Сөйлей современный пединститутты құтылғандар басқа жерде кассир, не ол менеджер деген бір сөз бар, соны мен қолданамын. Одан не нормальный деп білемін. Мен все-таки парламент законотворческий орган. Мен соны үшін ойланамын. Бізде әрбір республикада өзінің парламенті бар. Оны затман емен етілмейді. Мен білуден, о етілінген әрбір республикада Бінім бізде біз мында субъект образующий 5 мілет боламыз. 5 мілетінде өзінің нелері бар, әдетлері, жолдары. 5 мілетте түрлі-түрлі жерде яшайдылар. Біні біз мінерде предгория, нерде екі су бізде қосылған жерде яшаймыз. Бізім болған, бізде болған мәнеле, мына нелер, задачалар басқа жерде болмайды отыр. Қырда яшағанлар анда таудың арасында оларда басқа проблема. Аше, оз қайым ағаштың арасында яшаған олардың басқа проблемасы. Соны үшін бізде парламентте түсінетілген. Енді со біздің депутатлар көтерісті бармаға керекілер адамдардың ішінде қайықтан қымайырылған. Сөйлемей керекілер. Қай деймін мен, адамдар ол заманда айтақлар. Ол трибуна шығып, анда собрание несі көтерісті шығып сөйлемейділер. Көтерісті соны айта алмайдылар. Адамдар шашылғаннан соң бізде анадай жоқ мынадай жоқ деп айтадылар вот адамдар тыңдамау керек міне сөйлен біз сондай закон неткенбіз міне барасың даже сөйле келе жатырған болса мында да сіз расқанда орсыз атлар маллар жолда жүреділер біздің республикада закон неттік біз сөйле еттік соларды чипировать етпей керек и хозяин білмей керек хозяин отвечать етпей керек олардың жүретін мәнесінде екі несі бар бір жақтан оларды критиковать етпей ойлап а бір жақтан оларды оправдывать етпей ойлап мында үшін айтамын неге десең міне закон еткенбіз муниципальный образованияда нелер главалар оларға олардың
мойнына борш еткен. Ну, олар да разный там, например, алакалын бюджеті қайтын заттан етілікті, бір предприятие йок. Допустим, ну, Эркен шахарды бюджеті басқа. Ал ендігі ол қайырдын таппайырық ақшады, раз ол Эркен жүрген малды барып қапяқ боса, оға зағон етпей керек, оға қаралышы сама керек, оға қайым не туаршы сама керек. А ол жоқ. Значит, құлық етпейді. Закон тұрады орында. Ару закон, но болмайды. Ендігі сөйле, о, адамдарды жібереді әні мәнесі, туаршы таппайдылар. Туаршы жоқ. Туаршы да келмейді да үшін. Міне ол бір-бірісіне, міне мен сөйтіп қосылып барады. Туаршы келмейді неге десең, ауылда бір 20-25 мал. Алдың 100. Міне АДХ білді, 3 ғұрып бар еді. 3 ғұрып. А үш неде олар даже таласатан елер соны дейіне болма. А сөйлі біреуді таласпайды. Ана 15 мал үшін 10 зат аляқты адамдардың, ну, нечу өйеклерді. Даже берселер, ең көп берселер 1000 менет, 2000 берсінлер. А о да айелін қарама керек, о да ертенен кешкедекін мұна күнін үстінде тұрма керек. Сон үшін соны дей затлар мұны болады, мұна стыковка болмайтан затлар. Ені соларды ойланма керек. Сон үшін мен айтатаным қайтып келіп. Парламент деген ару зат. Просто біреді әдімдер айтады. Олар сондан зат етеді екен деп. Бір шиде етпейділер деп те сөйлейділер. Мен үйтіп айталаптымын. Мен 20 ел міне болар. Мен де парламентті ететаным. Әлбетте онда да мына көп қолық еткен сайын мәнесін білесін. Затқа етілінетаным. Енді сөй яс яуқалар келеді. Оларды үйретпей керек, мен онда да айтқамын, асқа ерлерді да айтқамын. Егер де яңы яс депутатлар келсе, о ару, олар міне нелері бар, бармаға, егерлері бар әше. Но бір яқтан келеділер, манесіне ол шыққышай 5 ел кете өйеді. Ал тағы да яңы келеді. Ал о яңыды тағы да үйретпей керек. Үйретпей әдем жоқ. Өзің қайтып нетсең, ну мен уже, мен әлбетті бек уже не болып барғаман, 55 ясында барғаман. Не 55 ясында, 60-қа келіп барғаман мен онда. Міне 20 ел ашет, түшіне, 60 ясында барғаман. Менде уже опытым бар еді, мен производственнигім, мен руководителім. Ені со затларда керек соны да ерге барғанда. Если со замандарда біз мен онда барамын деп те барған жоқ қой үшін айтсам. Ну сөйтіп болды бардым. Міне мәнесін соңында білесің уже бір екі сөзі болса. Анда яс яуқа отырадылар, бірелер мәнесіне де шықпайдылар. Ені со не болады, біраз нетермен жүрегім ауырды соны дейді. Сөзсізді, яшауының ұзақ еларын халыққа ямағатқа бағыслап, шолпа түсіп, ерген ердесіміздің шалысулары белгіленмей қалмағанлар. Ол Россия Федерациядың байланыс мастері деген атқа тиесілі болған. Қараша Шеркеш Республикадың башысының указыман Мұратхан Михайлович Ноғай халқының елшілерінің арасында бірінші болып, Қараша Шеркеш Республикасы алдында сыйы үшін деген орденмен сауғаланған. Өзгі үкметлік сауғалары да қысқа аяқтылдың іс әрекетлігінің емісілі, ем жоғары етімісілі болған ақында шатлайдылар. Сөйтіп Мұратхан Ажигереевна 12-ші петелеткадың ударнигі деген омырау белгісінің, Россия Федерациядың федералық иінің, Федерация Советінің разылық хатының, Қараша Шеркеш Республикадың халық иінің, Ставрополь крайкомының, өзгі ведомстволардың көплігін сый грамоталарының иесі болады. Озған елда болған республикамыздың мерекесімен байланысты, Қараша Шеркеш Республикасы түзілгенде 100 елден медальмен де сауғалған. Бүгінлерді оға ян яқтан келетін құтлау телеграммаларды аз туылар. Міне сөйлі қиынлы заман болды, міне специальный операция барады Украинада. Бізім яслар, міне бізім районнан көп яслар сонда. Яңлардан, Еркен шахардан Орден Жукова аған ясымыз поселоктан. Біз әлбетті оға бек өктім боламыз. Но өктім деген әру сүт, а ол ана қайнаған қанлы недің ішінде. Неге десең оларға тынышту. Біз мында міне шиде басқа оған ек. Құтырысты үйінде аш жерлер, тойлар да олады, ойынлар да олады.
bizge aşı prezidentimizge aytpaq kerek bor son üçün sağ bol dep biz birewde deyip bilinmeydi qawğa eken biz televizordan esemiz de no yaslar anda ketken yaslarga da biraz pomoş etpe kerek birerler aytadı va onda pomoş ne etpe kerek mine gazdarstvo dep söyleydir a olar onda en so kanlı kavgada eğer diyorlar bizde bizim Rusya'da sav net peseler korsalamasalar zat bol yaptı bizden. Ben bilmiyim ben özüm de dikkat et karaymanda ben bundan bir keçiklerim yok. O keçikler uzak etkenler biz bunda yaşak biz. Son için bana neyimizin, bana kralımızın, bana gazudarsların tilegin tilemeye gerek biz. Біреуді мен айтпаймын, қуанып деп бүсім. Барма керек, отырса қауға деп керек деп. Алла сақласын, қауғадан жаман зат жоқ. Неге десең, яс еркектер, күшлері бар еркектер, көтерсе сонда қалса, онан соң міне ана қауғадан соң бізде қайғадыр, біз школды оқитанда 5-6 бала болып класта оқығамыз. Неге десең, еркектер жоқ, жалаң қыз таяқлар. 50-ші жылда туғандар көп болды бізде о заманда. 50-ші жылда уже қауғадан қайтқаннан соң еркектер. Ене соңа дей заман болмасын бізге. Әлбетте, дүниеде жасағаннан соң балалар да көп болмаға керек. Одан соң мына 90-ші жылдардан соң о заманда да балалар аз болды. Біз 2-3 класты бірге қосып мен Аллаға шүкір көп уже жасаймын дүниеде. Біз школларда міне балалар жоқ еді. Мына выпускной класслар 11-ші класта Саулай районда жиып тегаран бір вечер еткенік біз, выпускной. Асөлі Аллаға шүкір, әрбір ауылда да өзерім. А первый классларда екісер, үшер класс болды. Мен соға қуанамын. О да бізім балалар. Ну, о балалар өз күн сайында оларға керек түз жолға сама керек. О, сон үшін учителермен де мен бек айқасамын, сораймын, қай зат керек. Ну, көтерісті айтады, кемейлер бізге ясауқа деп. Мен Карачаевский пединститутта бізде не болған еді конференция. Со заманда қарадым, көп еркек балалар отырғанлар. Мен со заманда сөйлеген заманда айттым, мен қайтып зауқыланамын, сізді мында әлбетте көп яса демдер нетеді екен школға барсаңыз, сіз бек керек сату құр құс қаяқлар анда қолғыды таңдып. Со заманда мыналарыма айтады, біз баряқтымыз школға қолғытпеді. От сонан себеп айтамын. Мен біреуді неткім келмейді зорламаға. Ну кені де біздің республикада міне соны деп положение бон пединститутта күттірісінде оқытты бюджетный основаны оқытпа керек. И хотя бы 2 ел алдын советский метод соны үшін етілген. 2 елға школға ебермей керек. Отработать. А онда 2 елдің ішінде ол үйренік. Ең ау менікі. Ну пусть он аудан бес оғасын школда. О да пайдаты. Сон үшін соларды ені сүйтіп етпе керек деп ойланамын. Әлбетте міне о бізім федеральный закон болса екен өйтіп. Но федеральный болмаса да бізде мында карнеме ойлақпыз соны дейді. Региональный закон етпе ойлақпыз. Біз парламент бізде. Азачын о заманда отырмаға керек. Бізде соны дейді положение сөйлеп. Біз өзіміздің положениемізге көрі закон етпе керекпіз. Со бізім жерге пайдалы болған дейді. Вот ене сүйтіп ойлансаң, соны деймінен, неге десең, анан жоғарда міне шоқырақтай ағып келеділер сулар. А орағылыны етсе, орағылын су алады. А онда да міне, ода қадатай сөйткен сөйлем міне күзді әтілік. Оның конторын есі Краснодарда, Кубанский бассейн деп невісі бар. Біз қолымыздан енді еттік бір ши, адамдарға уже беткені дойда тұрған адамдарға су. Вот НСО-дан зачын керекті бізге. Міне НСО соны келіп қарап, бізде проблема орағылында сонадай. Вот. А бір еде ер көшеді, бір еде су жоқ. НСО күттірізатты да дейтіп өктөмілесіп айтпау ойлақпын. Күттірі ауылларында қай динелері бар екен, маразлар бар екен, ауылын білемін деп ойланамын. Сау осынар олар күтірісті маға келеділер. Мен де қолымнан келді етемен. Сон үшін адамдарды күтірісінді сүйемін. Міне орағылы бір басқа ауыл бізде. Шаваз ауыл басқа адамдар. Иконқа күтірі басқа. Шахарман, Еркенюр бірдей, бачтей.
Mine men saytayım mentalitetlerimin. Nege desin olardan da da oruslar var, mında da oruslar var. Açısın oğaya olar da baska olup netediler. Kene de bilesi, men mine barsam, kutur yerge de mine özüm üyüm kovarganday olup baramın. Bek miletim düşüyor, men o onun için tuğ baska milet düşüyor. Bek baska miletinde aru adimlerde yaman adimler, o semyada da sona de var. Onu zat etiksin, oğa bir şey de sihirsin miyim ben? Nege desen, ar birisinde bir yolu netedi, bir yerde yol toktap da oturadı, bir pripetsvede oladı. Son için, men ayta tanım, men köp nege aularda bolaman, ar bir jıyınlarda, ar bir şkolda, ar bir bir şey bolsa kütürüsünü kaldırmayman eger de özüm ayağımman nemen yürgön zamanda nege desen halk men aldında sağandan son men so halktın nesin şeşbeye gerek ben soruların dep men sütüp oylanamam kolumdan elbette bir köp zatta kemiten bor no kütürüsünü yürgünü yetkim geledi mına bolatan sülümüne dağı da aylanıp aytayım Başka rayon, bizim rayonda köp aketediler pomoşdan başka. Anjınmasın adinler de aytaman. Anjınmaңыз. Соларга бир үйүңүздөн ар бир кесек өтпөктүн, бир өтпөктүн маанисинде баасында бир ши етсеңиз де, о да бирөөгө сонда себеп болот. Мына сөйлөм мен сонман, мына күздө сөйлө Аллах айтса, мына нелер каникулдан чыксак, сонда бир именно bizim rayondan bir konvoy etip meledi. So bizim noğayaslarda ketip, so bizim noğayaslarga şırın meledi. Olar da sağına tamburlar. Şay da sarımız bağırsak da ne deterimiz de boylanaman. Bizde bekaru kıska ayaklar var. Aytkanında ağızından da çıkarmay etediler. Men olarga da bek kuanayman. Nege desin olar olar da mine eger de Allah da inana tanlar da мен намаз эти таңдар да билмей керекте садака да тиеди адамдарга неге десең олар бек мине сөйлө кыйын жерде мына ысыды басыңды көтөрө алмайсың а олар аны бронежилет менен мен олар бек кыйланадылар вот сүтүп айткым келеди эндиги тагы да баскан зат айтайын мине менин сол мына заманымда көп школларга алдын биз 90-чы жылдарда O şkollarga mene mebel ne kütürüsün kaytıp anan mından yırıp netip bir şkolga bir klas bir şkolga bir klas sütüp etetanik. O sadiklerge de kütür mülkülörü yoğudu mene orağında ne de. Kütür eni solarga bir kolumuzdan geçin mene mülkte alıp pasilini beliyor pasut ne kütür yavılgan ediler bir kesekler. Соларга токтомуз. Садигине сонда Эркен Шахарский сахарный заводтун садигине надай садикке де колумуздан келди. Кайтып тегусун соларды ысладык, сөйлөйдүк. Аллага шүкүр мен 3-4 жылдан бердин биз федеральный программаларда көтөрүштө кирген о школа, икон хактын школу мен сөйлөйм. Ярасыклы көтөрү халимет Крустенкасы калган. Мен кайтып куунадым, кайди анда ар бир класста жаркырайды бар жакта. Ар бир класста не бар? Кран. Вот ар эн су кайди ар узат колунда жумага сууда швейде болуп биздин сууларыбыз ар. Күтүрүстү сүтүп гигиенадын десе деп всё неткен. О ярасыклар, о мебель. Прямо балдар куру сончун барып ар окума керекле деп ойлонам. Неге десең ару таза жерге кирген бала о таза болот. Кирли жерге кирген бала шекенип, ол онда башка затка каран, ну, вот со это закон природы. Мне бир жерде кирли жерде барсаң, барасың түкүргүн келет. Просто автомат. А школдарда сөйлө кайда ярасык, олар балдар эне со не родителерине да айткым келет. Балдарыңызга айтыңыз, со мүлктү неде аруут кулансыңлар. Даже үйдө мүлктү аруут кулансаң, неше жыл кетсе де сол мүлк мүлк болуп турат. Аруу. Сону мен мүлк менен согушсасыңар, не де болсун. Балдарды үйрөтпөй керек, үйдө айтсалар, аналар тыста да сонетик.
siz дейді, сона деш қолыңыз оны, соны қараңыз десе, вот садиктер көтірісті ремонтқа, міне сөйле Еркен Юртовский садикті, дейдіклер ремонт келікті тоған шала, сахарный заводын несін етеділер, міне Кубан халық сейдетске сатты, о школлар көтірісті, бір Еркен Юртовский ған сөйле, школ и Еркен халық. Аше, олар да етілінік, Аллах айтса. Бек қуанамын мен созатлаға. Неге десең, менім заманында болған деп, ені со нетемін. Неге десең, біз көтірігішіміз самасақты, генеде сома неге, біз со неге кіргеміз со заманға. Бір еді сөзіміз бен, бір еді құлығымыз бен, неде осын соғада біраз там еткеміз. Оғада сүйінемін. Бірнеше еллар артты Мұратхан Аджигереевнадың карлеуі мен районның мектеплерінде ремонт қолқылары етілділер. Балалар бауларына, маданият үйлеріне деме өтілді. Өзді шынты патриот болғанан соң Мұратхан Аджигереевна балалары яс яуқа арасында икон тербиялау қылуын да үргістеді. Мен яшауымда өмірінде нетіп барғаман, көп ерде де болман, қалаларымызда да, икон қалаларда да болман. Сөйлесім, ойланып сөйлеуге мен зачын. Мені кімді науы десе, ноғай. Ал менім маға қарап, науым мүлеті, науыда сон мүлеттің мен өлшім бөлік. От соны мұтпа керекті, көтірі ерді де айтамам мен оны. Бір ерді айтатам бұрын, ау бездірді айтып деп. Айтым, айтамын, и айтақпын. Неге десең, мүне маға ең бастып, на найка деп сүйткен елдер. Мен ардыңка, ноғайман деп сүйтіп айтқамын. Неге десең, мен бек өктім боламын, үстім мен ардадан шыққанымға. Бір күн шашымдағы етіп бояйын өппін, қарайып тұрғыстамын. Мен ноғаймын, көзірімде сол ноғай көз, бетімде ноғай. Оны үшін тұқымым Михайлович, бір шиді бір ерденде құрғаны өппін. Неге десең, ол әдемнен себеп болады. Әдем қайтып өзіңді көрсесең. Бірерден айтады, мені Мұратхан деп атым мен ноғайын. Ясығымда сонда дей бір неде еттім, 10 жылғас құтылатанда ма роза-роза деп жазғатаным. Оның үшін 10 жылғастар бізді алдын 10 класс еді. Метрикаңызды әкеліңіз деп. Сонан мен мамадан айтып метрика керек деп. Мама сандықты заңыратып ашып ма метрика шығарды. Мен Мұратханмын. Ой, мен Мұратхан туман деп елаймын. Мен розаман мама деп. Ашы мама зауалыма айтады. Соны сізді басына язауы роза деп дейді. Ашы үйтіп болам, анау документ. Біреуді кәнеште яздырмады ма. Сонан Мұратхан болдым. Енді қайтамын, не аруды сызбағанымды, етпегенімді. Мен қайды роза, мен роза тұрмады, мен Мұратханмын, настоящий Мұратханмын. Бек қуанамын өзім атымға. Оныдан зашын айтамын сөйле. Оның ма несі де бар айтатаным. Бізім қысқа аяқлар нелер, книге оқысалар, кино қарасалар, басқа мүлетлердің атларын келіп тұрып, балаларды атайдылар. Уақ өтірі келістейді анадың сыпатына көре, ол ат оға келістейді. От соны мен сізге нетіп, залымдық етіп айтпаймын. Ну, бізім ярасық атларымыз еу. Фаризат, Қайым Юлдуз, Қайым Мұратхан, Мамырхан, Салият, Сапият, ару атларды, ару ярасық атлар. Бізім ноғайдың атлары. Мені сөйлемен көттірі ноғайдың ана қарт құртқалардың атларын жазып алғанмын өзімге Кубан халықта тұрғанмын. Қайда ярасық атлар бар, маржан деп, не деп, көк көз не деп, қайда ярасық атлар бар. Сөйле балаларына атамайдылар. Балалар да подряд Артур, Арсен, Қайым көттірі басқа мүлет. Олардың мүлеттің атлары, оларға келіседі. Бізге де өзіміздің ярасық атларымыз бар. Темір, Теміржан, Солтан, Батыр, Қайым. Көп ноғай атлар бар, соны атама керіп. О, кемшілік ту. Оны сен өзіңгі басқа күтірі испанский ататан үшін сен испанка болмайсың да. От оны ойланма керек біраз. Яс әдемдер бала тапсалар, яс заманда табадылар да, ені со, біраз ені соны әкіс етеділер. Қайнандадан қайнатанда да сорамайдылар бір шейде, өзлері болатылар алдын қайнана қайната атаған атларды. Оларда ойланып атағандар. Міне со өзлерінің тұқымларында кім жігіт болған болса, кім ару болған болса, арудың атын атағанлар. Сондай болсын деп, мұрат етіп атағанлар. От сона дей затларды біз мұтамыз. О, біздің мүлеттің со неміз,
adetimiz, yolumuz. Biz onusunu aytamız, biz de birbirimizi saymaydı, kayın bizden netpeyler de. A, özümdü en basitip, sen özümdü uvajat etpeye gireksin orışı aytsan. O zaman da senin biletinde sütüp netikler, korikler, bilikler, bildirme, özüm bildir. O tövbeli süpürsüp du, özümün basınman, özümün nengmen, mana hayratınman, özümün yolunman, tırgısınman, namısınman, nızamınman. Ot sen özümdü korkus, so zamanda bir netse, biremen dostlasan da aytak. Ва мен сонады ядемен достық еттім. Мынадай, мынадай адем, аты да мынадай көрсетеді. Аши, сондай мілет бар екен деп айтам. О заманда мілетті ойланық со сенмен танысқан еді. Ол сонады мілет, қайды ару нелеріміз бар еді. Тек түрінді, міне түнеу, тойымыз болған біздің. Мен племянин аған, Байчоровлардан аған. Ағасы Байчуров, ағасы Наймандардан. Ну, сөйле оны мен біреуікте сиырсетті тұсын. Сөйле біз кішкей республикада тұрамыз, көттүрісті қарасқанлар. Со, әлші той болын заманда налар сия келеділер де, көкшіва деп әкеледілер. Вот, мен сөйле айтқым еле дәдімдерге. Мана яс әдімдер білем көкшіва деп зат екен. Білмейділер. Может быть, мен заманымға генлер, нелер біледі. Алдын көкшіва деп қысвадай болып етіліне тәнеді. Оны от, неге қызға кейісте тәнеділер, еңгесі. От, оның мәнесі бар, дүйтіп телевидениеде айтпайым. А, соны кейістіп, оны соң яс түскен ері болы тәнеді. Со түскен еріне әкетіп, соны бере тәнеді көкшіва деп. Сөйлі көкшіва деп, ну, атыры салына тәнеді, не, құмаштан. И со көкшівады, со түскен еріне яс барып салы тәнеділер. Сөйле оны күттір әдетті мұтқамыз. Сөйле біз ойнаймыз, нетеміз. Қайым әші неде ақшывады неде кейділер, ода ару ярасық елветті. Ну, біраз аксерлерді болады, бізім мілетке келісвейт аңзатларды. Кені де біразда осын со нелерді ұслама керек, біразда осын. О, кемшілікті біреуге де. Ол ярасық әдет, ярасық. Просто символичный болса да соны етпей керек деп ойланамын. Міне сөйле, міне театрға да неде соны айтпай керек. Мен өзім соны тігермен деп ойланамын соны дей бір неде. Неге десең сөйле, Аллаға шүкір театрымыз бар бізім. Бізім историямыз бегі күн, Фарида. Бегі күн неміз бар. Міне целина, көтірі не пақыны. А бізде соны көрсеткенде міне яңы болған театр. Ну, онда да проблемалар бар, әлбетте. Онда оқытпа керек режиссерларды, нелерді, көтересінде құдрукларды, нелерді. Біз оны на базе народного театра еткеміз. А сөйле уже профессиональный болғаннан соң, мені сөйле Казанға, Кабардино, Балкарияға, ну, түркіска язычный нелерге еверіп, баларды при театрах школа студии сонда евермей керек. Школларда балармен сөйлесвей керек, 10 жыласты құтылғаннан соң. Күтірі юриспен не болдық ендігі врачлар көпті. Врачты керек бор, конечно, юристы керек бор. Но мен ойланаман, анадай затларда керек бізге. Бізде де ару, сұлпы балар көп, міне дейді қарасам. Ендігі тағады бір немді маразымды айтайым. Бізім ауыларда мына ансамбльдер бар детский. Яс балалар сонда бармайдылар, қызлар. Мен тілеймен әдемлерге, мені әйелдерге. Біргесіктер айтады, еркек бала ойнамаға керек туды. Еркек балалар ойнамаған болса, Кавказда бізім ойынлар нелер бүгінгі күнге қайтып ете кетілер. Именно еркектер ойнағанлар. Құстай болып ұшып, ұршықтай болып айланып, бізім еркектер ойнағанлар. Ені сол сөйле үйтіп ойнап та білмейділер көбісі. А үйренмеселер көтіруді білмейділер. Аш о заманда бізім культура жоқ болаған. Қысқа аяқлы бізде шоршып ойнайын жоқ та, қысқа аяқлы назамлы болып ойнаған. Қысқа аяқлы өзі елісіп ойнаған. А еркектер, ай сөйле еркек жоқ, қысқа аяқтарым шоршып ойнайды. Онысын айтамыз, ва аналар қысқа аяқ қайдайды, даларда назам жоқ деп. Вот назам ойында ту, әдем ясар ойнасалар,
onda bir şey de yok. Nadey nizamsızlık. Eli mine Müslümanlık bulmasın de biri de aytpaydı onu. Müslümanlar da oynanlar kötürüstü. Kötürüstü oynanlar. O ötürük aytadılar. Müslümanlar oynanıyor. Oynan. Biz kay zaman bilgik mine söyle oyunlarda kay zaman yegen ediler bizge. Dögörük, köşümekey, uzun, kayım kadav oyunlarda kötürüstü. Mine men kişke bala olup bileme kötür erkekler bizde oynaytan ediler. Kötür. Biz olardı kartı seyatanık bir 50-45'te neden olsa aşı. Nu kimlerde sonra da yedi elbette. Nu olar kötürüstü oynaytan ediler. Birer adımlar bizde yasar oynasalar. Mine pol bızılganda yetip şorşup. Kaytıp kuruşuk dayanıp sütüp oynaytan yasar var ediler. Men onu gözümü kurgum. Nege desek men uşa Allah'a şükürler de yasıma geyme. Allah men ne de olsun na dünyada ıslaydı. Solardım men aytpa gerek bir. Son için ıslaytan bor meni. Aytkan yoksun alede götürgen dediler. Muratxan Ajgereyevnadın tınışsız yüreklü, halkı üçün şalsatan adem eken aqında onun bir neşe yıllar artta noğay kıskayaklar kübün uyğunlanğandı aşık şatlaydı. Ol ağıllarda kıskayaklarımın yılaslar ozgarıp, halkımızda tuatağın meseleler, terbiyalau soruların aşıklap, olardı şeşudun yolların izlestirip tuatağın adem. Onun aytuınşı, kıskayaklı ana, kıskayaklı beke, kıskayaklı ot yağının yılılığın saklaушысы ем сол затларды есте тұрғызба ямағатты оның орнын белгілемей тиісті. Интернетке не кірсе де Мұратхан талмайтын адам жоқ бар мына Россияда ту, Россияның тысында да интернетке кірсе де горячая женщина Кавказ деп кіріпті ғой интернет. Мұратхан бақ деп сол Мұратхан шығады. Вот, сол не. А деп o da özü ona başka yamaçılık nerede kuluklar etti o da bizden Noğay elde, Nasa Kültür Avtonomiyede. O bizde neydi? Federal Nasa Kültür Avtonomiyede. Karaçay Çirgeçi'nin Noğay el, Regenal'inle de katnazı. Ondan sonra Sünbik'e de naşitme kıska yakıların köyünü yürüştüydü. Ondan başka Jençeli Rasi'yi de onun köyünü yürüştüydü. O men bilip, ben bilmeydi, kazırzatları yürüştüydü, ben bilmeydi. Deputatın da onu anlayışın özün. Parlamentin deputatı, onda da kulağını yürüstüydü. Kısa ayakların içinde en belgeli bizim Respublika'da, Bötendi Karaçay ve Çerkesya'da pek belgeli adamların birisi kısa ayakların içinde. Ondan sonra da bana bu yanlarda bana SPO'da bana kavga tutan, etten yasların, anaların, soyundaki bilgelerin şakırıp, ikonu da Yıldız'da, bizim Esinistik Kompleks Yıldız'da, erken şakardı. Sonra ilk on ozgardı, amanlama. Orşaysak merapriyatı ozgardı, sonra ilk begar o. Вот. Haydan bana sonra, haydi nesin o? Resmi, ana, oyda söz var, ana, büyük tavdın deydi, büyük tavdın deydi, basın deydi. Kasında görme aylak kıyım değil. Büyük tavuğun kasında kesin de bana karısı görme istiyorum da nesin. Yerekte tutsa tavuğu yerekte basında görürsün nesine görürsün. Son sebepten Murat Han, ben biraz yerek durgan bulsak hani yerek duratanlar bile görürsün. Ben gün sayında görüten adamın da aytpa kıyım nesin. Sonra hani büyük tavuğun birisi o. Ne de aytayım? Buna da bir ne de aytayım? 13 yılda de Raşit Barışviç Demirezif'in jiyinı, sonra jiyinı olan zaman da sonra Noğay'ın soruğunun aklına bargan emin sonra. Noğay'ın soruğunun aklına söz bulatan zaman da jiyinlığında da söyleye gele, söyleye gele sonra tiyatr, biz neden ne, tiyatrın aklına söz çıktı sonra. Tiyatrın aklına çıkanı bizde kadrovi sorular kaydan bileyim neler bizde onda pek de arı olmamayı dertmeyi de ben bir yandan yok ol nege ben sol baratlandı bolat de o başka yandan ondan sonra bir tamamlama gel zaman aşes kayday bir ne var tep soranda ben ettim ben bizim Respublika'da değil mi aytpa değil mi biz su aslında kalkan yerin yama yerin halkların içinde değil mi ayıp etme bizde tiyatro yoktur değil mi o oylarda. Sonra
Balınşı gerek kotorlu gürüz, bunu enemine şeşleme, şeşleme deyip geldi, şeşlemeyi durdu. Sonra bir aytkadım, 1. Ağustos 13. yılı. 14. yılda, May ayında ve ozgan zamanda Mejnarodnyi inek ozdura. Nagaytsi konferens ozda, Nagaytsi 21 век, история, язык, культура деп, он тысқыралдар неден, әлімдер нелер жиылып келген заманда. Sonra Rashid Barzbiyich çıkıp söyletti, hem aittı. Tiyatr salmağa tohta salgımın dedi, sonra yine kegemiz deyip, sonra yine aittı. Sonra aittikten sonra yan yaktan telegramalar gelip basladılar. Поздравленияләр Саулай Дөньядан телеграмма бергеп сәйер болды, ул арузат болды деп. Сонан соң эндексе театр куралган, энди уже не басармага керек. Театр куралган заманда, яңа театр куралган заманда, аны билесезме? Онда курга судар туалып йөр, бады йөрдән берү йөр булмайды театр дитан. Театр дитан ул күннән-күнгә барганын барган сайын менә адамның үендәй. İyi salınan ne bardın dene onun iyinin içine gerek zatlar kop bana da zat tiyatro onundan da bir ne ağır zat onu koru iyinin içinden başka aktörler de gerek bulan aktörler de yürütmeye gerek dedirtmeye aktörler de onu oynamaya kaydan bileyim onlara da zvuk gerek svet gerek de gendi kaydan bileyim onu kudoşikten kolu onu kop neyse onu ait parak basak tiyatro on bir eksutka söylemeye gerek sonra şimdi söz zatlarını ettiriyor şimdi. Bizge gerek boladı zritilde, mana qaraushlar. Zritilde bizde noyda teatralni zritil yok, qatari xalqın qalmasın, bizim noyin bir kesek nese. İkon-ikon qulqarda da qulqa etip, aydi 5-6 diplomlar da onlar, yaşağında bir kere teatrğa barmanlar da var. Teatr zaten kendi ölmeyiz. Onu kino da görür teatrda. Qaydan bileyim dedi, onun teatr kötü başqa zat, onun kulturası nesi yok. Sonun sebepini, söz zatlardan yeter üçün, hani biznesmenler neler olur kosulsup gelip o tiyatrda yasayanız dediğiniz de sonra bu zatlar yarasayanız da öğrenmediler de. En birinci olup Bırat'a geldi. Geldi. Yanma o noylar. Na tiyatrın artıda yürüten şabat al biz kaysan buladık. Sonra bana sağ olun bana yetildi. Bana bozdu. İki anda da varganek, bunda da varganek, bitkenek, sütkenek de. Şunu zat ettirmeye gerek tam durası da. Ben de kayım karı özüm sen tiyatrada kuramaya gerek de gerek de bir tedbir söyleyip yürüyorum. Aytın da karı özüm. Davay temen sizge per ve oçeritler de kabinetke mebel alak. Böyle mi sitte? Şimdi böyle. Aşı deputat kinemden barıp sen mebel alayamayız. Dedi. Aşı bunu kesen böyle. Yok, özüm burge var yaksın. Burge var yaksın. Özüm sayılaksın. Kayısı gereken ne gereken de. So, birinci adı, bir sığar bir adam bulup, so aldıra. Сол неден етті. Қайда мүлейм, оның басқа бір өлі керіп айтқы ек. Қайда сепеш театрыңған зат керекті. Мұратқан бек арғысқа яқпын. Мұратқанды мен 2007 ғоттан бәрді танымын, как, мен оны давно танымын, но как близко. Адамларын ішінде үйрітанын 2007 ғоттан білемін. Нагайский район болатан заманда, бұтыры о халқының арасында кешесінде күндізінде сөйтіп үйіріп, ярдам етіп, шапқылап, құдыры мұна үйкон басының күшке етіп, әні сөйтіп жүрген адамы. Халққа бе қайырын тидірген қысқа яқылы. Үйкон мұн үйкон болады, күшке мен күшке болады. Зат сорасаң да, сегіда, құдыры ар заманда бізге ой оп береді. Мен өзім деп танимын қызларын да, олын да, семьясын да, но деп білгенімші, бек ару әлемет қысқа яқылы деп білемін. Сондай қысқа яқылар бізде көп болса, Noğayların içinde adetimin, yolumun, tazalığımın yürgün bize biz kuturu bek yoğurğa şayaklı sanayman özümdü. Bütün müştü men oksuğa yaklıman Nagayski rayon kurulatan zamanda köp yürgüp, köp kuluk ötkemen birge. Men bizge tilegen ediler agitator bolmuşta, pajılışta soyt-soytıp kalkımızdı rayon şağırma gerektiğinde biz razı olduk da, başı olduk da adamlarımdan yürdük. Yine su zamanda Sanglibayev, Magomed, Kaydam, Kup Yaslar, Aksiv Tülük, Bulgarov, Marvi, Naymanov, Marvi, по-моему, adı. Soy Yaslar şaup, yürüp birge. Kaydıydı kızlar, zat etik bizdi, kayaqa şabak bizdi. Kim kaydıydı bizden birge şalısıp, yürdüler. Bizde onlardan kamay rayon kesit 12 saatten, 11 saatten, выбор уже kutulgan zamanda
Muratxan Mikhailovich çıkıp, kudur halkı süyündürüp, oğuz tartırıp, oynap kalpkan. Allah'a şükür, endi bizden nadayevneye kırdık endi. Yoytulgan halkımızda orna salatırmız. Davayte bir voleyanız et, ne yaşlar, ne kızlar oynap, kudur kuvanıp, soytıp narayını soytıp kurulgan sonan bertil tanıyma Muratxan Mikhailovich. Qayerde görsöngde, qayerde rastlarında ol kuturu ikon basını kışkı yertip, kuşaklap, aru sizbe, kaydısınızdı, balalardı sorap, zartlar sorap, sonda ıksık ayaklı, taza ıksık ayaklı, bek adetli, bek, mına net bir tanadım, adam için yan beri tanadım. Men o ıksık ayaklı da bek uvajayu, ben te uvajay tipin, потому что ол бек сөйтіп ярдам еткен мен көзімен көргенін халыққа жүргенін шауып жүргенін міне сөйлейді любой затқа да шақырсалар да барады сөйлейді айтады бек жігіт қысқа аяқ деп санаймын Мартхан Әжгерені мен танимын кішкелей сол кішкелей білгеннен бері сол бек янаплы сол халыққа міне балаларға да иконерге де кішкене міне администрацияның любой любой шалсқан затына да о ядам мақсады. Біздің міне еткен заттарымызға да о ядамаспай болмайды. Не десең о өзінің партиясынан да беріп, өзі женский организация сөйін бекеден де, өзі самый бек яна пладем деп айтпай болайық, міне өзінің поколениесінде. Не десең о міне өзі міне бізге келіп өзі сұрайды зат етесіз қайтып етесіз менің зат ярдамым керек не деп ол ема сайында күн сайында біз оған айласамыз бек шалсатан халқына да әйеліне де солай міне өзінің единопартийныйлеріне де бек шалсатан дем любой міне сұрау міне бізде районда бар онсыз бізде болмайды не десең ол біле саулай бізде районда болып жатқанда республика болып жатқанда міне біздің халықаралық халықта зат болып жатқанын ол біледі өзінің тұлпарлығы мен жігіттігі мен Мұратхан Әжгерейұлы Михайлович халқымыздың арасында туатан көплеген сұрауларды шешпей жәрдем етеді оның кәрлеуімен секер заводының әрекеті тоқтатылмады ауылдарда социалдық учреждениелердің мәселелерінің сұраулары шешілді ем сол игі істері енді де бардырыладылар Мына бізде мәдениет үйлер оларға да ремонт етілген сөйле. Салынған яңғы. Сонда да вот сонда құлғы тетанлар соны етпе керек. Әлбетте мен оларға нем қатерім қалмайды. Олар да қолынан келген етелер көтеріп жатты да. Ну халықта біраз нетпе керек, ярдам етпе керек. Біздің балалар неге кемші болмай керек. Мен Осетия барған заманда ана нелер бар, оларда ансамбль барабан нететанлар дуалист еже. Но үйреуіңгі міне прямо ярда сал соны де яс еркек ана неді кигендер бізім формаларымызды неді киіп қайтып олар просто виртуозы. Қайтып прямо еламын келді соны бізім балалар да соны етікті еркек балалар. Еркек балалар етпей керектер ойын соны дей затларды. А біз еркеклерді күтірі шоттан шығарғамыз. А о заманда қыздамасынлар. Нетіктерді о заманда мина яшауды. Мен аңламаймын оны дейзатты. Ол көтіре ойын религияда неді касат сетпейді. Ойын о ноғайлардың әдеті, башқа мілетлерінде әдеті. Көтіре бұрынғы әдетлер. Ойнағанлар тойға келіп, қызда кетеді ойнағанлар. Тойларда ойнағанлар, көтірісті ойнағанлар. Мен просто қайғырамын. Біздің сол еркек балаларымыз әлбетте бек спокойный ару балалар бар, талантливый балалар бар. Соларға біз сөйле жол бермесек, ну күттірісті болақты бор ансамбльде, ну соның ішінен де 5-6 шықса әрбір ауылда оған да бек сүйелім. Бізде бар еді районымызда ойнайтындарды, олар да уже дүниядан кештілер, неттілер. Бекар ойнайтын ясларымыз, қыздарымыз да бар еді. Мына сол қауға кеткен яслардың балаларына несіне сөйлеп, әлбетте біз бек внимание школда да не де дейміз. Міне тек түрінде 8 мартқа мен олардың аналарын қысқа аяқтарын мына аша жиып, оларға біз біраз сауға деттік, концерт деттік, отырттық, асты ішірдік.
күтүрбек конап кеттилер. Созат көп зат керекти оны дей затка. Ар бир ауылда бар сона дей балдар, сона дей үйлөр. Соларга ар бир садымды о муниципалитеттерде акча болмайды көп. Сондай яшайтан яслар акчалары бираз болгондар. Сога барып бир бир күн бир не сумкаман бир подарок балдарына берип кетсе, о да бир пайда оларга. Я бир крупалар нелер берип кетселер. Оларға да сұпайды. Олар янын береділер анда. Янын. Оны ойланмай керек.